Belanjaan, bawa masuk ke dalam cepetan. Nih. Kenapa nggak pakai plastik, Mak? Udah, nggak usah banyak tanya. Bawa masuk ke dalam. Ya, Mak. Ya udah, gue pulang dulu ya, Mai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya. Tungguin aja. Enggak, mau jalan aja. Kalau gitu bareng deh. Bareng kemana? Saya juga mau nyari si Ojak. Temannya Bang Ojak. Iya, saya Opik. Laras. Jadi mau jalan bareng? Ayo. Ya, Bu. Mai, Be, dari mana lu? Ini abis beli sabun sama odol. Iya. Babe dari mana? Anu, gua habis diajak makan bakso sama si Odi. Ulu, bukannya tadi Babe yang ngajak saya, well. Iya. Gua bawain ya, Mai. Belanjaan lu. Ah, kagak usah, Be. Makasih. Gua bawain dah biar entengan. Baik, ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya. Maaf ya, Mai. Be, lu masukin, Be. Jak, lu dari mana? Ini jemput si Budi dari sekolah. Jadi lu ngejemput lagi? Mbak Ratna tadi telepon gua tolak kagak enak. Bang Ojak, ayo jalan, ngomong mulu. Jalan dulu dah. Lu kagak marah kan, Mai? Kagak, Be. Benar lu kagak marah? Udah ah, jangan ngomong mulu, Be. Ah, Ya, udah ntar gua ganti dah belanjaan lu, Mai. Kagak usah, Be. Helm. Nih, Bang. Makasih ya, Bang Ojak. Sama-sama. Bang Ojak, mulai besok bisa kan antar jemput Budi lagi? Emang kenapa? Saya lagi banyak jahitan, nggak bisa ditinggal. Iya deh, saya jemput. Makasih ya, Bang Ojak. Iya. Ayo, Mbak Ratna. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, Yan. Tuh, belanjaan. Bawa masuk ke dalam cepetan. Nih. Kenapa nggak pakai plastik, Mak? Udah, nggak usah banyak tanya. Bawa masuk ke dalam. Ya, Mak. Ya udah, gue pulang dulu ya, Mai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya. Gitu. Iya, Opik. Min, Mau kemana? mau pulang? Anterin ya? Berdua. Enggak, ini tuh Bang Opik, temennya Bang Ojak. Dan Bang Opik ini lagi nyari Bang Ojak. Yaudah. Duluan ya, Bang Opik. Iya. Hati-hati ya. Mari, Bang. Lu udah lama? Baru aja nyampe terus lu dateng. Sampai. Jak, kamu udah ketemu Bang Opik? Belum. Tadi Bang Opik nyariin kamu. Terus di mana dia sekarang? Tadi sih dia di sini. Kalau sekarang nggak tahu kemana. Pur! Yang hijau! Prak, toprak, toprak. Cendol manis dingin. Pur! Yang hijau! Prak, toprak, toprak. Cendol manis dingin. Kompak banget sih lu pade. Pik, lu kagak kerja? Ini gue lagi nyariin si Ojak. Ojak belum kesini. Lu telepon aja dah. Kagak bisa. Kenapa? HP-nya mati. Mimin. Makasih ya. Ya, sama-sama. Min, tunggu Min. Kenapa, Mbak? Dipanggil sama Mak. Ya elah, Mbak, ngapain sih manggil-manggil bukan kesini aja? Bilangin lo sama Mak. Ya, Min bercanda, Mbak. Itu saya juga bercanda. Halo? Ade, bro. Pakai nomor siapa? Oh, Tisna. Iya nih, gue tadi nyari dulu ade, bro. Iya, mau minta anterin. Ya udah lu kesini aja deh. Gue deket kaki 5. Ya, oke. Lagi ngapain, cuy? Lagi nungguin ade, bro. Ojak? Iya. Berarti Ojak mau kesini dong? Iya. Ya, aku nggak jadi dong, cuy. Nggak jadi ngapain? Nawarin kamu ojek. Udah sono. Kenapa barang-barangnya, Mak? Tadi jatuh. Mak jatuh? Bukan emak yang jatuh, barang-barangnya yang jatuh. Kok bisa? Aduh, udah deh, Min. Kagak usah diomongin lagi. Ntar anterin kue emak nih. Ya, Mak. Kemana aja lo deh, bro? Habis nganterin anak sekolah. Gua nyariin lo dari tadi. Ngapain lu nyariin gua kakak, bro? Anterin gua. Kemana? Udah ceritanya panjang, ntar aja deh, bro. Ah, lu bikin penasaran aja. Ya, anterin gua aja ya. Basah lagi helm lo. Masih jauh kakak, bro? Depan belok kiri ada, bro. Ya. Kenapa motor lo? Kagak tahu. Habis bensin lo, deh, bro. Iya. Ah, gue naik motor pengen cepet, malah mogok. Ah, lo ngomong mulu. Buruan dah, tolong cariin bensin. Sono. Mimin, kuenya? Emak kenapa? Udah ah, nggak usah diomongin lagi. Emak jatuh beneran? Saya nggak tahu. Emangnya emak nggak cerita? Enggak. Tadi aja yang bawa barang-barang Babe sama Pak Odi. Yanti gimana sih? Katanya jangan diomongin lagi, tapi ngomongin. Maaf, saya keceplosan. Makasih, Bang. Sama-sama, Bang. Nah, sekarang kita udah aman nih jalan lagi. Tunggu dulu adek, bro. Apaan lagi sih kakak, bro? Lu jangan mencap jalan aja deh, bro. Tadi lu mau cepet-cepet. Iya, tapi biar nggak ada halangan lagi, mendingan kita berdoa dulu, baru jalan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Pur, kamu sekarang dikontrakan sama Ojak aja? Iya. Bagus satu Pur. Kok bagus? Soalnya kan kalau masih ada Bang Opik sempit. Gue sih nggak apa-apa. Iya kamu nggak apa-apa. Tapi kan kasihan Bang Opik. Kalau tidur badannya ditekuk-tekuk.